Και οι τρεις μαζί, σαν μια οικογένεια. Bebekler nasıl oluyor? Baba mı anlatsın istersen? Αλλά τα πρώτα σύννεφα okay. κάνουν την εμφάνισή τους. Neyse, tamam, hadi gidiyoruz, tamam. Ne istiyorsun benden? Paramı. Öykü, ben gidiyorum. Ne yaptınız? Ulaştınız mı çocuğun iletişim bilgilerine? Bu çocuğu hemen bulup bütün süreci bizim yürütmemiz lazım. Kori μου. Γεζέκ, σάκινο λόγιο, σάκινο. Σήμερα στις 6:10 το απόγευμα. Στον Sky.